Вай багахь болу мотт, и мотт хӀун ю те аьлчахьа, и мотт жимма дӀа даьхка йоцуш йолу хӀума ю иза, делахь саг дакъаза воккхуш, саг декъалвеш йолу хӀума ю иза. Оцу матто чов йо, оцу матто гамо юлу, оцу матто тӀом боккху, оцу матто дуккха хӀума а до, оцу маттера дуккха зулам долу, оцу матто таг хӀаллак а во цо. Оцу маттах лаьцна долуш долу, цунах хьадолуш долу зуламнаш вай дуккхаза а хьехийна ду уьш. Кхин хӀума ца хилча а, Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь цунах цхьа масех хьадис далур ду вай, цунна мел мах бу, вай цунна мах бар, вай тидо мел чӀогӀа йой цунах. Уггаре хьалха Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, вайна дагадогӀуш, вай дийцина долуш долу: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة». Элчано ша чӀагӀо ма йо хьуна, шена чӀагӀо еш волчух ша дола дийр ду аьлла, шен бетий, шен Ӏовратий ша дола дийр ду аьлла волуш волу, цунна дола дина волуш волу стаганна чӀагӀо ма йо хьуна ша, боху Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, ялсамани хир хиларх. Бакъалла, валлахӀи, доккха къамел ду иза, вай цунна кхачам болуш Дала вайна кхетам лойла вайна цунах кхетар. Кхечу хьадисехь МуӀазо, АллахӀ реза хуьлда царна массарна а, иза дин юьххьехь хилла хир ду иза, иза МуӀазо, иза хезна цунна шайн къамелехь а, оцу маттах долуш долу хӀуманах, я РасулаллахӀ, оцу маттехь вай дийцинчух жоп доьхур ду вайга аьлла, хаьттина цо. «ثكلتك أمك يا معاذ», аьлла, Элчано, дакъаза ма вала хьо, я МуӀаз. «وهل يكب الناس في النار على وجوههم؟» Нах текхор буй тхан оцу жоьжахати чу оцу шайн яхьаш тӀехь, оцу церан меттанаш дина долуш долу вон хӀумаш, меттанаш дина долуш долу зуламаш бахьана долуш бен аьлла, Элчано. Иштта хьадисехь хьахийна а бу и мотт. И мотт кхечу хьадисехь Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хьахийна бу: «إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها». Оцу бакъалла а вай маттера цхьа дош арадала ма тарло хьуна, оцу дашах оцу лайно ойла а ца йи цо. Цхьа Дела оьгӀазвогӀучу, цхьа Дела реза воцуш долу дош хила тарлуш ду цо, цо цунна жоп ца йи хьуна, амма и дош бахьана долуш, и жоьжахати чу малхбалехь, малхбузехь йолу йохалла, йоккха расстояние боху ю-кх иза, оцу йолуш йолу йохаллехьа оцу жоьжахати чу чугӀур волуш иза, оццал хила тарлуш ма ду хьуна боху Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Цо вайна хьагойтуш дерг, хӀокху маттана вай само еш хилар уггаре хьалха тахана сайн дегӀе а боху аса, вай оцу маттана дуьйцург олург вай жимма кхунна тӀехь контроль еш, вай хьожуш, вай тидам еш хила дезаш хилар, хӀокхунах боккха кхерам вайн бала тарлуш хилар хьагойту оцу хьадисаша. Тахана вай хьахо гӀерташ дерг, вай дуккхаза а, вай ма-хаъара оцу маттара хьадуьйцуш долу зуламаш дуккха а ду, туьтуш, гӀийбат, нахана тӀехь кхоллар хӀумаш, нахана тӀехь бехкамаш, цхьа прозвищеш, Ӏиттарш, дуккха а ду оцунна дерг. Делахь а вай цхьацца дерг гӀийбат хийла иза, нахана тӀехь хӀума кхоллар хийла иза, делахь цхьацца дерг вай алсам хьехийна а деана вай иза. ТӀаккха вай тахана хьахо гӀертарг цхьа масех хӀума хьахор ду вай, иза вай кестта я дийцина дац иза, я вай сих-сиха хьахош дерг дац иза, амма адамо цхьа тидам байна долуш долу хӀуманах лаьцна хьахо хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь, чекхъенгахьа цхьа тӀехулара юкъара барам, оцу мотт ша ларбар безаш хилар вай цунна, цхьа жима тидам бан безаш хиларх лаьцна а хьовсур ду вай. Уггаре хьалха долуш долу, вай тахана тидам байна дуккха хьуна вайн юкъахь гуш долу суьртаца цхьаьна тидам байна долуш долу цхьа зулам оцу меттаца дерг хӀун ду, иза пуьташ бу иза. Стаго цхьа хӀума, цхьа кега а дина, цхьа иттуза сов даьккхина, цхьа ша, цхьа нахана цхьа цецбаха, цхьа нах цхьа белаба, цхьа нахана цхьа моттийта, цхьа хӀума харца а даьккхина дуьйцуш, иза хӀуманна и нах белаба гӀерташ, я цхьа тамаш байта гӀерташ, ша дуьйцург цхьа кхин баш чотта а ца хеташ, иза пуьташ бу и бац и аьлла долуш долу хӀуманна цхьа кхин кӀезиг чотта яра. КӀезиг чотта йолуш цхьа шена дагадеъначу хӀуманна тӀехь, ша делахь забарна ма бахара ша, делахь ша иштта цхьа хӀуманна ма бахара ша, делахь хьо меца хьалха хила ма бахара аьлла, стаго шена атта бина иза, иза тахана, и сахатта, иза вай тӀехьа хьовса дезаш, вай иза лардала дезаш долуш долу хӀуманах ду иза. ХӀунда аьлча Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда, муха аьлла: «آيات المنافق ثلاثة». Мунафикъ стеган сифат кхоъ ду шуна аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай мунафикъ бохуш долу хӀума, валлахӀи, иза онда хала хӀума ду иза. ХӀара сифаташ оцу мунафикъалле вуьгуш долуш долу хӀуманаш ду уьш. Оцу мунафикъ стеган сифаташ боху Элчано, АллахӀера салам-маршалла, кхоъ ду хьуна аьлла дийцачу хенахь, уггаре хьалха цо хьахийнарг хӀун дара цо: «إذا حدث كذب». Ша къамел дечу хенахь пуьташ бутт хьуна цо. Ша къамел дечу хенахь пуьташ бутт хьуна цо. Цул совнах кхечу хьадисехь Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна: «وإن الكذب يهدي إلى الفجور». Бакъала оцу пуьташо, оцу стагана атта хетарха, цунна кӀезиг хетарха, оцу пуьташо, боху Элчано, Ӏосалле вуьгу хьуна хьо, боху. Хьуна тахана ахь дуьйцург цхьа иштта, хӀумма дац, забарийн ботт дара ас аьлла ма хетар ду хьуна иза. Цо хьо Ӏесалле вуьгу хьуна боху, Ӏесалло хьо жоьжахате вуьгу хьуна боху, элчано, Аллахьера салам-маршалла хуьлда. ТӀаккха боху: «وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا». Баккъала а стаг, цо пуьчаш буттучуьра и юха ца валахь, цо цхьа хан-заман иза пуьчаш буттуш, и дӀавоьду иза, юха ца вели иза. Оцу Аллахьан Далла гергахь пуьчаш буттуш волу стаг вара аьлла, и стаг дӀавазор ву хьуна боху. Аллахьо лардойла, ма йоккха дакъазалла ю иза. Аллахьан гергахь хӀара стаг пуьчаш буттуш стаг ву хӀара аьлла дӀавазор, ма йоккха дакъазалла ю иза. Амма цул йоккха дакъазалла хӀун ю аьлча, оцу пуьчаш буттуш волу стага шен иза матте а дерзийна иза, шена атта а дина, юха уже дуьйнаш бууш цо пуьчаш боттар. И кхин гуттара а галдаьлларг ду хьуна боху. И кхин гуттара а дакъазалла ю хьуна, Аллахьо лардойла вай иза. Элчано, Аллахьера салам-маршалла хуьлда: «ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة». Кхо тоба нах бу хьуна боху Элчано, Аллахьера салам-маршалла хуьлда, кханенчу къематдийнахь Аллахь Дела цаьрга вист а хир ма вац, цаьрга а хьожур ма вац, царна лазаме долу Ӏазап хир ма ду аьлла, кхо тоба йийцина, оцарах цхьа тобанан масал хӀун ду? Оцарах цхьа тобанан масал далийна Элчано: «ورجل حلف على سلعة لقد أعطى بها أكثر مما أعطى وهو كاذب». Иза ву хьуна иза, цхьа масал ду и далийна, и харц, къера дуьйнаш бууш, пуьчаш буттуш волу стаг ву иза. Иза ву хьуна иза, ша йохь, ша цхьа товар эцна духкуш ву иза боху цо цу масале тӀехь. И духкуш долу товар ша дуьйнаш бу цо, ша деллачул кхин лакхара мах белла бу бохуш дуьйнаш бууш, шена тӀейоккхуш йолу цхьа са, цхьа бахьана долуш, иза Аллахьа иза дуй бууш, хӀунда аьлча шен сифатангахь бусулба нах и бен дуй бууш стаг ву аьлча тешаш ма хуьлий адам. Амма шена цхьа жимма тӀейолуш йолу, шена цхьа кепекан дуьхьа, и шен мах шен лакхара хӀоттабархьама, цо дуьйнаш бууш Аллахь царна пуьчаш буттуш ву иза и. ТӀаккха оцунна боху Аллахь Дела, кханенчу къематдийнахь цунна дӀахьожур ма вац хьуна иза боху. Я цунца къамел дийр ма дац хьуна, лазаме долу Ӏазап хир ма ду хьуна цунна боху. Аллахь Дала лардойла вай цу хӀуманах. Оцу кепара, иштта вай юкъахь, элха вай хьалха дийцина, хьуна хеза-хезнарг дӀадуьйцуш волу стаг кхача ма бу хьуна, и стаг пуьчаш буттуш ву аьлла, Элчано, Аллахьера салам-маршалла хуьлда, вай хьахийна, элийтинарш, хьан хеза-хезнарг, хьуна и бахар, хьуьлчун хӀара хилла, хьуьлча и хилла бохуш, хьан хеза-хезнарг, бух бу те, бац те, и къамел суна деана, дахьаш веанарг муха стаг ву те иза, тешаш мегар долуш стаг ву те, и вац те, и ца хьожуш, шена хьан деа-деанарг дӀадийцар, иза вай дийцина ма ду иза, кхача ма бу оцу стагана пуьчаш буттуш ву ала. ТӀаккха делахь иштта агӀо хилчахь, вай ойла ян еза-кх, тахана динехь долуш долу хӀума, тӀаккха мелла вай тидам беш, мел ларлуш хила деза вай. Цхьа тамашийна, цхьа вай чӀогӀа тидаме эца дезаш цхьа хьадис ду Элчан, Аллахьера салам-маршалла хуьлда, Ӏадий бин Хьатим бохуш Элчан цхьа сахьаби хилла. И сахьаби вайн Элча, Аллахьера салам-маршалла хуьлда, шен дин кхайкхош волчу хенахь, оцу Аравийский, иза полуостров, цу йистаца Ӏиракъ агӀор а, Шам агӀор а, Филистин агӀор а болуш болу Ӏарбой, уьш насараш, уьш христианаш бохуш болу керст нах хилла уьш. Оцарах хилла хӀара Ӏадий бин Хьатим бохург а, оцу ша хьалха Элча дин дахьаш веанчу хенахь, и ша иза христианин бохуш волу керст нахах хилла иза. Иза вогӀу Элча волчу, Аллахьера салам-маршалла хуьлда, цуьнга вистхила, цуьнга къамел дан. Цул тӀаьхьа цо иман дуьллий, цул тӀаьхьа иза Элчан сахьабий хуьлий, дӀахӀутту иза. И Ӏадий бин Хьатим, цо боху ша Элча волчу веанчу хенахь, шена хезира боху Элчано аят доьшуш. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا، إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. И аят доьшуш хезира боху. Оцу аятехь бохуш дерг хӀун ду? АллахӀ Дала боху, оцу керстанаш жуьгтий, оцу керстанаш христианаш а, шайн оцу ахьбараш, уьш шайн папаш, шайн хьуьлла книжникаш, шайн болуш болу, оцарах деланаш бина бохуш дуьйцуш долу аят ду иза. Аят хезчахь, хӀокху Ӏадис ша элира боху элчане: «Оха, إنا لسنا نعبدهم, оха царна Ӏибадат деш ма дац оха», элира. ТӀаккха элчано шега хаьттира боху: «أليس يحرمون ما أحل الله فتحرمونه ويحلون ما حرم الله فتحلونه؟» элира шега элчано. Аша Дала хьанал ду аьлла охьадиллинарг, цара шайна хьарам ду аьлча, хьарам ду олий, тӀе ца оьцу аша, элира цо. Дала хьарам ду аьлла билгалдаьккхинарг, цара и шуна хьанал ду, хӀара шуна мегар ду аьлча, и хьанал дой тӀе ца оьцу аша, элира цо элчано. Оьцу элира ша боху хьадис. Делахь и ду-кх и Ӏибадат элира боху шуьга. И ду-кх и Ӏибадат элира боху шуьга. Вай оцу меттехь боккха тидам бан безаш ду тахана, интернет, кхин а хӀуманаш дуккха а даьржа а даьржина, тахана цхьа хӀума хийла хьарам, АллахӀ Дала хьарам ца дина, я хьарам ду олуш цхьанна хоьттуш хир ду хьуна, я хир ду хьуна Дала хьарам дина долуш долу хӀума, хӀан-хӀа, хӀара хӀокху хьолехь хьарам дац, хӀара хьанал дуй бохуша, оцу шариӀат АллахӀ Дела, Дала охьадиллина ду иза. Вай цхьа масала далийчахьа, Дала Къуръан чохьа вайна малар хьарам ду боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгалдоккху, и хьарам дерг дерриге юкъадогӀуш ду хьуна, цу хамаран юкъадогӀуш ду хьуна, корта бахош ду массо а хӀума, Элчано боху. Цул тӀаьхьа юха Ӏеламнаха цхьа керла-керла цхьа хӀуманаш висистош цхьа юкъа йовлийла, я цхьа йоьӀан хӀуманах, масалан, цхьа хьарам долу хӀума цунах туху, и мегар ду дац, цо дегӀан зен до ца до, иза уже кхидӀа Ӏеламнаха оцу бух тӀера хьажа а хьожуша шайн хӀуманна шархь до цара. Оцу кеппара вай хӀумангахьа тидам беш чӀогӀа хила деза, хӀунда аьлча вай муьлхха а хьалаьцчахьа, оцу шариӀатехь долуш долу хӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду бохуш долу хӀума, иза онда хӀума ду иза. Оцу хьокъехь де, масалан, вай цхьа хьадис, вай, масалан, аьлча, хьадиса ши агӀо бу шу. Хьадиса ши агӀо ца хилча, хьадис хуьлуш дац. Цхьа агӀо вай дуьйцуш долу, далош долу къамел ду, шолгӀа агӀо цунна иснад олур ду. Иснад хӀун ду иза? Иза Бухари, Муслим, уьш юьхьанца вайна ма хаьа, Элчано заман чохь цара Къуръан бен дӀаязйош ца хилла, Делан дош долу дела, тӀаккха цул тӀаьхьа цара иштта дӀаязйо долийначу хенахь, хӀокхо оцунна дийцина, оцо оцунна дийцина, цо Элчанера цунна хьан хезна бохуш долу, и цепочка юй, и ю иснад. Оцу иснадан Ӏеламнаха шен таллам бина цу хӀуманна. Таллам бина цигахь, талламаш муха бу цигахь, и цепочка хада а ца хедаш дӀайоьдуш юй яц. ХӀара ши стаг цхьана заман чохь хилла ву вац. И цхьана заман чохь уьш цхьаьна кхетар церан хилла, цхьана Ӏар хилла ца хилла. Уьш хаза ийман долуш нах хилла ца хилла. Уьш шайн память цхьа верг ву цхьа чӀорх аьлла память долуш, и хьадийцинарг дӀадуьйцу чӀорх аьлла цхьа нисде дуьйна ву уьш. И память церан дика йолуш нах хилла ца хилла. Оцу дерриге а и иснад долуш долу хьал полностью тиллина таллам бо цара. Ахь шолгӀа агӀо, иза матан бохуш долу, ша хьадеана долу къамелан, юха цунна хӀун таллам бу аьлча, цунна таллам бу хьуна, Къуръанца и догӀуш долуш долу хьал ду дац, хьадисца и догӀуш долуш долу кхидолу хьадисца, хӀунда аьлча адамаш адамаш ду. Адамо хьадеш долу къамел, ахь, масалан, цхьа хӀума иштта де аьлча стаг, и ма де аьлла кхетта меттигаш ма ю вай, вай дахарехь адамаш ма ду вай, вай стаг нийса ца кхеташ хуьлу. Цундела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаша уьш массо а цхьа стаг юкъахь шайна гӀалат ваьлчахь, и нисса а веш, оцу кеппара оцу дешнашца хьадогӀуш дерг, Къуръанца догӀуш дуй иза, хьадисашца догӀуш дуй иза, тӀаккха истори хьаеана йолуш йолу шен цхьа событиешца догӀуш дуй иза, маттаца цара лелийна долуш долу, цара лелийна долу дешнашца догӀуш дуй иза бохуш, оцу кеппара дуккха а таллам беш, иштта агӀо массо а хӀуманна хьадисана, иштта ши агӀо беш, охьадехкина ду уьш. Оцу кеппара вай хӀуманна тӀехь, вай деш долу къамел хӀуманна тӀехь вай чӀогӀа тидам беш хила дезаш ду вай. Бусалба динехь долуш долу хӀуманна къаьстам бан безаш бу вай и тидам. ТӀаккха тӀаьхьара а цхьа хӀума вай тахана, вай хьахо гӀерташ дерш хӀокху маттаца вай цхьа атта хеташ, кӀезиг хеташ, вай цхьана юкъахь даьржина, вай хьахдаза, масала, я хан яьлла хеташ долуш долу хӀуманаш дара вай ниятехь дерг. Царах тӀаьхьара нагахь хьахо лууш дерг хӀун ду? Хьоьга цхьа къайлаха дийцина долуш долу хӀума ду, масала. Иза хьуна чохь ца сацар. Масала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьадисехь хьалха а дийцина, стаг, масала, хьоьга цхьа хӀума олучу хенахь цхьа дӀасахьаьжжи иза. Иза хьуна, иза цо и аманат ду хьуна цо ца аларх, и аманат ду хьуна боху. Вай хьуна лакхахь дийцина долуш долу, Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда, мунафикъ стеган сифаташ бохучу хенахь, вай, царах цхьа сифат хӀун дара? Шех тешам хилчахь, масалан, хӀара хьайга дӀайилла аьлла, я хьоьга елла цо, я хьоьга лелае аьлла, масалан, я хьоьга цхьа хӀума къайлаха къа дий цо иза, иза хьоьх тешам хилар дара царах цхьаъ. И тешам хьоьгахь бацахь, оцу мунафикъаллин цхьа сифат хьоьгахь хилар дара цигахь. Хьоьх тешам нагахь санна бацахь. Оцу кепара оцу стаго муха боху вайга иза? Нагахь санна я гӀийла аьлла цо иза, амма тахана заманахь вай хийла гӀалат тӀе даьлла ца кхеташ, даьлларг хӀун нисло вай? Вай обязательно хьо дӀасахьажа везаш вац, хьо лагӀдан везаш вац, хьуна хьайн хьекъалца Дала хьекъал делла. Хьуна хьан ойла яра, хьоьга, масалан, телефон тухуш хила тарлуш ву. Я хьо стаг веана цу чохь иза, хьо цунна царний ву, и дӀасахьа везаш вац, и стаг я гӀийла тӀетеӀаш вац иза, и тӀетеӀа оьшуш вац иза. Амма цхьацца долу хӀума хьуна хаа деза, юкъахь дерг дуй. Вай дахаре Ӏаш дехаш долуш, вай, масалан, Вай дахарехь цхьа стаге шен-шен кхетам, шен-шен лаам, шен-шен ойла, шен-шен цхьа амалш хуьлу, оцу амална тӀехь цхьа стагана цхьа новкъа хӀума ца даийта, делахь ас иштта дийр ду олий, делахь ас хьанех олий, ахь цхьаьнгга, масалан, дешчахьа, и хӀума хьуна юха кхидӀа даьржина дӀадахана тар ду хьуна иза. Цунна тӀе цхьа хазделла цхьа масал дало лаьа суна иза хӀокху хӀуманна тӀехь. Анасигара дийцина ду хӀара, АллахӀ реза хуьлда цунна. Ӏумаран йоӀ Хьафса, Ӏумаран йоӀ Хьафса, цунна цӀийнда кхелхинчийн нах Ӏумар араваьллера баха, цунна Ӏумарс хӀун до? Ӏумар Ӏусман волчу воьду. Ӏусман волчу воьдий, لقيت عثمان فعرضت عليه حفصة. Цо цунна Ӏусмане боху, шен йоӀ Хьафсата, шен цӀийнда кхелхина, цунна шен Ӏидда шен хӀума чекхъяьлла цунна, иза хьайна маре йигахь олий, цунна цуьнга иза хьахдо цо Ӏусмане. Ӏусман муха ву олу тӀаккха, ша хьожур ву хьуна, ша ойла йийр ю хьуна олий, Ӏусман дӀавоьду. Ӏусман дӀавахча цхьа масех буьйса елира боху тӀаккха, масех буьйса яьлча юха веана Ӏусман. Ӏусман ван а вахий, ша ойла йинера, لا أتزوج يومي هذا. Тахана хӀусамнана ца яле ойла хилира сан аьлла, иштта деш-деш аьлла-кх цо иза. Ӏумаран новкъа деанера баха иза. Амма Ӏумаран хууш дац оцунна, цо и сен аьлла, цо и сен бохуш ду. Юха хӀара Абу Бакр волчу воьду, шен йоӀ Хьафсат маре юьгий ахь аьлла, Абу Бакр вист а ца хилира баха. Абу Бакр цхьа а жоп ца делла, Абу Бакран кхин а чӀогӀа оьгӀазвахара баха Ӏумар. Кхин а чӀогӀа новкъа деара боху Ӏумарина, Абу Бакр цхьа а жоп ца луш вичча. Юха цул тӀаьхьа элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда, Хьафсатан тӀе зала даийтина, Ӏумарс элчане, АллахӀера салам-маршалла хуьлда, цунна маре елира баха иза. Цунна маре елчахь тӀаккха Абу Бакр тӀевеара боху. Хьуна дагадогӀий иштта ахь шега, иштта ахь шега хьахдира ахь шега иза? Хьо оьгӀазваханера шена, вахара элира баха Ӏумарс. Ша бакъала а, ша иза Ӏад Ӏийра хьуна, элчано и хьахош хезира шена, шаьш долчу хенахь аьлла. Элчано хьахош. Цу къамелехь дац, элчано хьахочу хенахь цхьаьнгге ма алалаш аьлла, аьллера аьлла дац. Цига хьахочу хенахь, уьш цхьаьнгге болчу хенахь, элчано я ша сацам бина и яло волу аьлла а дац. Цо хьахийнарг хӀун ду? Цо и просто хьахош хезира шена боху. Абу Бакр шен хьекъаллица ша иза цо хӀун до хаалца, ша и хьехо ца дезий хиъна цунна. Ма хаза гӀиллакх хилла цуьнгахь, ма хаза кхетам хилла цуьнгахь. И ду вай дуьйцуш дерг, хӀокху хьадисехь вайна иза адамо ша кхечунна дина долуш долу къамел ойла яр. Вай дерриг вайна ма хаьара, вайна хууш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай даим далош долу цхьа хьадис ду: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». ВаллахӀи, мел онда хьадис ду хӀара. Мила велахь а, тахана, валлахӀи, вай хӀораммо ойла еш хьадис ма ду хӀара. Мила велахь а ша АллахӀах, цу къематдийнах тешаш верг мила велахь, ша алахь диканиг олийла цо, ца алахь Ӏад Ӏойла иза боху элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу Ӏеламнаха боху тӀаккха, оцу стаго ша цхьа хӀума алале, цо ойла е еза боху, бакъ дуй те хӀара, пиччам бац те хӀара. Ша эр дерг пайда бахьана долуш дуй те ша, я пайда боцуш хӀума ду те хӀара. Я кхуза догӀуш хӀума дуй те хӀара ша, шен хӀума ала шен меттиг болуш боцуш гӀуллакх иза, кхуза догӀуш хӀума дуй те, дац те аьлла ойла е еза цо боху. Цул тӀаьхьа цхьаннена а хӀокхунах цхьа зен дер дац те ша, я цхьаннена цхьа дегабаам хуьлий, я цхьаннена цхьа агӀо хуьлий иза хир дац те ша кхунах аьлла, я гӀийбатах, я тӀаьхьакхоьллина долу хӀуманах, я цхьа стагах ца вашарх дуй те хӀара аьлла, оцу кеппара хаттарш дан деза боху стаго. АллахӀ Дала вай массо а ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала вай гӀуллакхаш тадийна, ша реза волчу агӀор дӀахӀоттадойла вай. АллахӀ Дала ша реза хилча дикачу лайшах ду аьлла дойла вай массо а. Вай тахана Дала бохуш дерг, хьо динехь бохуш дерг хьаэца Дала хьекъал лойла вайна, ийман лойла вайна и дӀадахьа. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، إن الله غفور رحيم، فادعوا الله موقنين بالإجابة.